Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Ghaq-euq yuiqnyir deuq khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Maqtaeq yawhuiq 13 yawzaq 44-anr aqduimaf gui ghae lof-aer, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, yawr poeq-eu myawq pov-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr dur mae laer aqdui gui ghae ma lawr. Myawq pov-eu khoerghaq daeyar tiqkawq-anr jav-eu yawr poeq-eu myawq mawr ngae, daeqkaq yaf-awr irkanr ghofle-awr nae, laqkhaq caertavni aqyawf-euq myawqganq kharjav-eu anqdzaeq jir-awr daeyar khoer khawf zeur-eu mae laer aertaq-euq mae lawr. Khoerlof durni, Sanqpaq Yeqsur khawf, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq yawshaef khanqsaer yawcaev navluf byaercaev jir yaf-awr, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer, zaqkhav lof-aer daefle-awr, aqdui-anr caer-euq mae lawr. Aqdui-anr caergeuf-euq mae. Aqdui-anr zeurkhof-euq mae. Aqdui-anr kakhof-euq mae. Khoerlof durni Morseq khawf, aqyawf tser paq-aer ghae-eu nyiq jeq javlar ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu yawshaef khanqsaer laer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca laer caer ngae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq paw pyawq-anr caer-awr, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, muiq-eu deuq taelar-eu jeq, caer cif-aer jeq yashaq-eu pyawq-anr aqyawf caer-eu mae. Heu-aq poeqdzaeq-eu laer aqyawf shawr-eu mae. Morseq tsertsaq laf tserle-aq laf laer aqduimaf dzawgeuf ma lawr. Morseq tsertsaq-euq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr ir ur-awr guiqlanq za ghaq yamawr mae lawr. Khoerlof durni iqnan khawfni, Lurta yawhuiq 1 lafkhoer aqduimaf hawngae, Erlirmaqlaev laer kur-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca tiq ghaq jawr-eu mae. Erlirmaqlaev laer kur-eu heughaq-anr jir, tsergeuf paq-aer nyiq jeq Miqyaer bif-euq mae. Aqyawf jawrluf-eu Kaqnaq mirkhanq hawr-eu Mawrbav mirkhanq, mirkhanq nyiq khanq-anr mae Aqda Miqyaer yawf-anr bicaer laer janr-eu mae. Aqyawf jawrluf-eu mirkhanq-aq, Miqyaer nae dawqma sarjax bif-euq, Miqyaer nae jeqbir biftaq-euq mirkhanq, Kaqnaq mirkhanq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Mawrbav mirkhanq-aq, Miqyaer nae bif-euq maqngeur. Pyurshuir myawqganq jav-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan jav-eu mirkhanq tiqkhanq pyeuf-eu mae lawr. Aqgeu hmq-anr caer-aq, Erlirmaqlaev Kaqnaq mirkhanq-anr Miqyaer nae dawqma sarjax biftaq-awr nae tserdov-euq guiqlanq bif-euq jmq diqtaq-euq, tserdov taq-euq mirkhanq-anr maqcaer ni, Mawrbav mirkhanq-anr caer-euq mae. Mawrbav mirkhanq-anr caer-euq baqdanae, Erlirmaqlaev-euq nymrjir aqjox pyeuflar. Tiqkhaeq nar aqyawf shir-euq mae. Tiqkhaeq nar aqyawf aqli ardov ghaq shir-euq mae. Tiqkhaeq nar aqyawf aqli aqnyir ghaq shir-euq mae. Erlirmaqlaev-euq nymrkhanq lafkhoer tiqkhaeq tiqyamq taef-aer miqcoeq miqma smr ghaq jawrlar-euq mae. Miqcoeq miqma smr ghaq jawrlar-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, tiqkhaeq tiqyamq tiqpov tiqnav yashaq yazanq khawf, yamaef yashuf khawf, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq hmq-anr caer nmr lor. Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr caer nmr lor. Maqngeur nar, yamaef yashuf-eu yashaq yazanq-eu maqdaq mawf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer za-eu, pyurshuir myawqganq za-eu khoer hmq-anr caer nmr lor. Aqyuif nyir deuq aqduimaf sharnoeq nae daef daef kar-eu. Erlirmaqlaev lof-aer maqghae ni, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq, Miqyaer nae guiqlanq biftaq-euq, Miqyaer nae jeqbir birtaq-euq, Miqyaer nuikhanr shir-eu Miqyaer geufmawf-eu hmq-anr caergeuf nar muiqdzaeq mae laer aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf mir-a. Khoertaef maqngeur-eu ardanqbae sanqbof yawhuiq 4 bae, Gaqirnav laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Gaqirnav gharduq jir nyiq hmq tser paq-aer Aqda Miqyaer yawf-anr bif-euq mae. Aqyawf nae lawrler shaerler-euq gar Aqda Miqyaer maqgeuf-eu baqdanae, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef gar mawr mae. Aqyawf aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer iqbax maqtaq-eu lof-a siq. Sanqpaq Miqyaer garma nyiq kanr pannaeq taq-euq mae. Awr, ngar laeq-aer mya Miqyaer-or laer iqbax noeqpov hawr-eu, ngar maqlaeq laer yawqha yawqha deuv. Heu nyiq hmq Gaqirnav-anr bae Miqyaer bicaer-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha laeq-ir-euq nar laeq bymr tawv-awr nae iqbax noeqpov-eu hmq-anr geuf nmr lor. Maqngeur nar yawqha laeq-aer-euq khawf, yawqha yawlaeq maqgeuf ni, yawqha yawca maqgeuf ni, ngar maqlaeq laer deuv hmq geuf nmr lor nyir deuq. Gaqirnav geu hmq caer-aq, Miqyaer nuikhanr shir hmq caer mae laf? Miqyaer nuikhanr maqshir hmq caer-a laf? Gaqirnav Miqyaer nuikhanr maqshir-eu aqyawf nuikhanr shir hmq-anr tser-euq mae lawr. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer yawqha nuikhanr shir-eu hmq, yawqha geufmawf-eu hmq-anr tser nar, Miqyaer-euq maeqshi laeq-ir nya nyir deuq. Tiqpov nav yashaq khawf, tiqpov nav yazanq khawf, tiqpov nav yamaef khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr aqdui tsergeuf nar, guiqlanq baw-eu daefzir, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir pyeuf taef-a laer heulof ghaq bifmawf mya. Teumirnae aqdui-euq maeqshi khawf heulof-aer tsergeuf jeq javle ngae, aqgeu hmq-anr tser nmr laer aqduimaf sharnoeq sharsawr tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghae-eu heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar of keuvle luf-ur. Aqmeq.